บทสวดมนต์ไหว้พระประจำวันเกิด ผู้เกิดวันอังคาร พระพุทธรูปปางไสยาสน์ สวดวันละแปดจบ เสริมดวงเป็นสิริมงคลกับชีวิต Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbūpaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā, gaṇanānacamuttānaṃ parittantaṃ bhaṇāmahe. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbūpaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā, gaṇanānacamuttānaṃ parittantaṃ bhaṇāmahe. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbūpaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā, gaṇanānacamuttānaṃ parittantaṃ bhaṇāmahe. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbūpaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā, gaṇanānacamuttānaṃ parittantaṃ bhaṇāmahe. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbūpaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā, gaṇanānacamuttānaṃ parittantaṃ bhaṇāmahe. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbūpaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā, gaṇanānacamuttānaṃ parittantaṃ bhaṇāmahe. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbūpaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā, gaṇanānacamuttānaṃ parittantaṃ bhaṇāmahe. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbūpaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā, gaṇanānacamuttānaṃ parittantaṃ bhaṇāmahe.